Sálmur 81. Fagnið fyrir Guði styrkleika vorum, látið gleði og gjalla Guði Jakobs, hefjið lofsöng og berjið bumbur, knýið hinnar hugljúfu gýjur og hörpur. Þeytið lúðurinn á tunglkomu dögum, við tunglfylling á hátíðis degi vorum, því að þetta eru lög fyrir Ísrael, boðor Jakobs Guðs. Hann gjörði það að reglu í Jósef, þá hann fór út í móti Egyptalandi. Ég heyri mál sem ég þekki eigi, ég hef losað herðar hans við byrðina, hendur hans eru sloppnar við burðarkörfuna. Þú kallaðir í neyðinni og ég frelsaði þig, ég bænherði þig í þrumu skýi, reyndi þig hjá Meriba vötnum. Heyri líður minn að ég megi áminna þig, ó að þú Ísrael vildir heyra mig. Engin annar Guð má vera meðal þín og engan útlendan Guð mátt þú tilbiðja. Ég er drottin Guð þinn sem leiddi þig út af Egyptalandi. Opna munn þinn að ég megi seðja þig. En líður minn heyrði eigi raust mína og Ísrael var mér eigi auðsveipur. Þá sleppti ég þeim í þrjósku hjartna þeirra, þeir fengu að ganga eftir eigin geðþótta. Ó að líður minn vildi heyra mig, Ísrael ganga á mínum vegum. Þá skildi ég skjótt lægja óvinni þeirra og snúa hendi minni gegn fjendum þeirra. Hatursmenn drottin skildu hræstna fyrir honum og ógæfi tími þeirra vara að eilífu. Ég skildi gefa þér hið kjarnbesta hveiti að eta og seðja þig á hunangi úr klettunum. Sálmur 82. Guð stendur á Guðaþingi, heldur dóm mitt á meðal guðana. Hversu lengi ætli að dæma með rangsleitni og draga taum hinna óguðlegu. Rekið réttar bástadra og föðurlausra, láti hinn þjáða og fátakan á rétti sínum. Bjargið bástötum og snauðum, frelsið á af hendi óguðlegra. Þeir hafa eigi skynja skilning, þeir ráfa í myrkri, allar undirstöðu jarðarinn að riða. Ég hef sagt, þér eru guðir og allir saman synir þess hæsta, en sannlega skulu þér deyja sem menn, falla sem einn af höfðingjunum. Rís upp og Guð, dæm þú jörðina, því að þú ert erða höfðingi yfir öllum þjóðum. Sálmur 83. Guð veri eigi hljóður, veri eigi þögull og haldi eigi kyrru fyrir, ó Guð. Því sjá óvinir þínir gjöra hark og hatursmenn þínir hefja höfuðið. Þeir bregða á slæg ráð gegn líð þínum, bera ráð sín saman gegn þeim þú geymir. Þeir segja, komið, látum oss uppræta þá svo að þeir séu ekki þjóðframar og nafn Ísraels verði eigi framar minnst. Því að þeir hafa einhuga borið saman ráð sín, gegn þér hafa þeir gjört bandalag. Edom tjöld og Ísmaelítar, Móab og Hagrítar, Gebal, Ammon og Amalek, Filistea ásamt Týrusbúum, Assúr hefur einnig gjört bandalag við þá og ljær armlegg sínum Lótsonum. Far með þá eins og Mítan, eins og Sísera, eins og Japin við Kísonlæk. Þeim var útrýmt hjá Endor, urðu að áburði á jörðina. Gjörð á göfugmenni þeirra eins og Óreb og Seb og alla höfðingja þeirra eins og Seba og Salmúna. Þá þeir sögðu, vér viljum kasta eignvori á vengi Guðs. Guð vor, gjör þá sem ryk mökk, sem hálmleggi fyrir vindi, eins og eldur sem brenni skóginn, eins og logi sem bálast fjöllin, svo skalt þú elta þá með ofviðri þínu, skelfa þá með fellibyl þínum, lát andlið þeirra fylla sneipu að þeir megi leita nafnsins drottin. Láta verða til skammar og skelfast aldur, láta sæta háðung og tortímast, að þeir megi komast að raunum að þú einn heitir drottin, hinn hæsti yfir allri jörðinni. Sálmur 84. Hversu yndislegir eru bústaðir þínir, drottin hersveitana. Sálu mína langaði til, já hún þráði forgarða drottins. Nú fagnar hjarta mitt og hold fyrir hinum lifanda Guði, jafnvel fuglinn hefur fundið hús og svalan á sér hreiður, þar sem hún leggur unga sína, ölturu þín drottin hersveitana, konungur minn og Guð minn. Sælir eru þeir sem búa í húsi þínu, þeir munu ætíð lofa þig. Sælir eru þeir menn sem finna styrk hjá þér, þeir hugsa til helgigöngu. Þeir fara gegnum Táradalinn, umbreyta þeir honum í vassríka vin og haustregni færir honum blessun. Þeim eykst kraftur á göngunni og fá að líta Guð á Síón. Drottin Guð hersveitana, heyr bæn mína, hlýð til þú Jakobs Guð. Guð skjöldur vor, sjá og lít á auglit þín smurða, því að einn dagur í forgörðum þínum betri en 1000 aðrir. Heldur vildi ég standa við þröskuldin í húsi Guðs míns en dvelja í tjöldum óguðlegra.
því að drottin Guð er sól og skjöldur. Náð og vegsemd veitir drottin. Hann synjar þeim engra gæða ganga í grandvarleik. Drottin hersveitanna, sæll er sá maður sem treystir þér. Sálmur 85. Þú hefur haft þóknun á landi þínu, drottin, snúið við hag Jakobs. Þú hefur fyrirgefið misgjörð lífs þíns, hulið allar syndir þeirra. Þú hefur dregið að þér alla bræði þína, látið af heifta reiði þinni. Snúð þér til vor aftur, þú Guð hjálpræðis vors, og lát af gremju þinni í gegn oss. Ætlað þú að vera ás reiður eilíf, láta reiði þína haldast við frá kyni til kyns. Vilt þú eigi láta ás lifna við aftur svo að líður þinn megi gleðjast yfir þér? Lát ás drottin sjá miskunn þína og veit ás hjálpræði þitt. Ég vil hlýða það sem Guð drottin talar. Hann talar frið til líðsins og til dýrkenda sinna og til þeirra snúa hjarta sínu til hans. Já, hjálp hans nálæg þeim óttast hann og vegsemdir munu búa í landi voru. Elska og trúfesti mætast, réttlæti og friður kýsast. Trúfesti sprettur upp úr jörðinni og réttlæti lítur niður af himni. Þá gefur og drottin gæði og landvort veitir afurðir sínar. Réttlæti fer fyrir honum og friður fylgir skrefum hans. Sálmur 86. Hneig eyra þitt drottin og bænheyr mig, því að ég hrjáður og snauður. Venda líf mitt því að ég helgaður þér. Hjálpa þú Guð minn þjóni þínum treystir þér. Ver mér náðugur drottin því ég ákalla þig allan daginn. Gleð þú sál þjóns þíns, því að til þín drottin hef ég sál mína. Þú drottin ert góður og fús til að fyrirgefa. Gæskuríkur öllum þeim ákalla þig. Hlýð drottin á bæn mína og gef gaum grátbeðni minni. Þegar ég í nauðum staddur ákalla ég þig, því að þú bænheyrir mig. Engin sem þú meðal Guðanna drottin og ekkert sem þín verk. Allar þjóðir þú hefur skapað munu koma og falla frammi fyrir þér drottin og tigna nafn þitt, því að þú ert mikill og gjörir furðuverk, þú einn, ó Guð. Vísa mér veg þinn drottin, lát mig ganga í sannleika þínum. Gefi mér heilt hjarta að ég tigni nafn þitt. Ég vil lofa þig drottin Guð minn af öllu hjarta og heiðra nafn þitt að eilífu, því að miskunn þín mikil við mig og þú hefur frelsað sál mína frá djúpi heljar. Ofstopamenn hefjast gegn mér og Guð og hópur ofríkismanna sækist eftir lífi mínu. Eigi hafa þeir þig fyrir augum. En þú drottin ert miskunnsamur og líksamur Guð, þolinmóður og gæskuríkur og harla trúfastur. Snúð þér að mér og ver mér náðugur, veit þjóni þínum krafti þinn og hjálpa syni ambáttar þinnar. Gjör þú tákn til góðs fyrir mig, að hatusmenn mínir megi horfa á það sneyftir, að þú drottin hjálpar mér og huggar mig. Sálmur 87. Drottin grundvallaði borg sín á heilögum fjöllum. Hann elskar hlið Síónar framar öllum bústóðum Jakobs. Dýrlega talað þig þú borg Guðs. Ég nefni Egyptaland og Babylon vegna játenda minna þar. Hér Fílistei og Týrus ásamt blálandi. Einn fæddur hér, annar þar. En Síón kallast móðirinn. Hver þeirra fæddur í henni og hann hinn hæsti vendar hana. Drottin telur saman í þjóðskránum, einn fæddur hér, annar þar. Og menn syngja eins og þeir stíga dans. Allar uppsprettur mínar eru í þér. Sálmur 88. Drottin Guð minn ég kalla daga, nætur hrópa ég frammi fyrir þér. Lát bæn mína koma fram fyrir þig, hneig eyra að hrópi mínu. Því að sál mín mett orðin af böli og líf mitt nálægist hel. Ég talin með þeim sem gengnir eru til grafar, ég sem magnþrota maður. Mér fengin bústaði með framliðnum, eins og vegnumönnum liggja í gröfinni þú minnistegi framar, því að þeir eru hrifnir burt úr hendi þinni. Þú hefur lagt mig í gryfju undir heima, í myrkri niðri í djúpinu. Reiðið þín hvílir á mér og alla boða þína hefur þú látið skella á mér. Þú hefur fjarlægt frá mér kunningja mína, gjört mig að andstyggð í augum þeirra. Ég byrður inni og kemst ekki út, augum mín eru döpruð af eymd. Ég ákalla þig drottin, dag hvert breiði út hendurnar á móti þér. Gjörir þú furðuverk vegna framliðina, eða munu hinir dauðu rísa upp til þess að lofa þig? Sagt frá miskunn þinni í gröfinni, frá trúfesti þinni í undurdjúbónum? Eru furðuverk þín kunngjörð í myrkrinu?
eða réttlæti þitt í landi gleymskunnar? En ég hrópa til þín, drottin, og morgnana kemur bæn mín fyrir þig. Hví útskúfar þú, drottin, sálu minni, hylur auglititt fyrir mér? Ég er hrjáður og aðþrengdur frá æsku, ég ber skelfingar þínar og er ráðþrota. Reiði blossar þínir ganga yfir mig, ógnir þínar eyða mér. Þær umkringja mig eins og vötn allan liðlangan daginn, líkja mig allan saman. Þú hefur fjarlægt frá mér ástvinnu og félaga og gjört myrkrið að kunningja mínum. Sálmur 89. Náðaverk drottins vil ég syngja að eilífu, kunngjöra trúfesti þína með munni mínum frá kyni til kyns. Því ég hef sagt, náð þín er traust að eilífu, á himninum grundvallaði þú trúfesti þína. Ég hef gjört sáttmála minn við útvalda, unnið Davíð þjóni mínu svólátandi eið. Ég vil staðfesta ætt þína að eilífu, reisa hásætið þitt frá kyni til kyns. Þá lofuðu himnarnir dásemdar verk þín, drottin, og söfnuður heilagra trúfesti þína. Því að hver er í himninum jafn drottni, hver er líku drottni meðal Guðs sonanna? Guð er ægilegur í hópi heilagra, mikill er hann óttalegur öllum þeim sem eru umhverfis hann. Drottin, Guð hersveitana, hver er sem þú? Þú ert voldugur, drottin, og trúfesti þín er umhverfis þig. Þú ræður yfir ofstoppa hafsins, þegar öldur þess hefjast stöðva þú þær. Þú knosaðir skrímslið eins og veginn mann, með þínum voldugu armi tvístraði þú óvinnu þínum. Þinn er himinin, þín er og jörðin. Þú hefur grundvalla veröldina og allt sem í henni er. Þú hefur skapað norðrið og suðrið. Tabor og Hermon fagna yfir nafni þínu. Þú hefur máttugan armlegg, hönd þín er sterk, hátt upp hafin hægri hönd þín. Réttlæti og réttvísi er grundvöllur hásættis þíns. Miskun og trúfesti ganga frammi fyrir þér. Sæll er sá líður sem þekki fagnaðarópið, sem gengur í ljósi auglitist þíns, drottin. Þeir gleðjast yfir nafni þínu alla daga og fagna yfir réttlæti þínu. Því að þú ert þeirra máttu príði og sakir velþóknunar þinnar munt þú hefja hort vort. Því að drottni heyri skjöldur vor, konungur vor himnum heilaga í Ísrael. Þá talaðir þú í sín til dýrkanda þíns og sagðir, ég hef sett kórónu á kappa, ég hef upphafið útvaldan mann af lýðnum. Ég hef fundið Davíð þjón minn, smurtan með minni heilugu olíu. Hönd mín gjörir hann stöðugan og armleggur minn styrkja hann. Óvinnurinn skal eigi ráðast á honum og ekkert illmenni skal kúga hann. Heldur skal ég gjöra út af þið fjendur hans af honum ásjáandi og hatursmenn hans skal ég ljósta. Trúfesti mín og miskunn skulu vera með honum og fyrir sakir nafns míns skal horn hans gnæfa hátt. Ég legg hönd hans á hafið og hægri hönd hans á fljótin. Hann mun segja við mig, þú ert faðir minn, Guð minn og klettur hjálpræðis míns. Og ég vil gjöra hann að frumgetning að hinum hæsta meðal konunga jarðarinnar. Ég vil varðveita miskunn mína við hans að eilífu og sáttmáli minn við hans skal stöðugur standa. Ég læt niðji hans haldast við aldur og hásæti hans meðan himinin er til. Ef synir hans hafna lögmáli mínu og ganga eigi eftir boðum mínum, eftir vanhelga lög mín og varðveita eigi boðor mín, þá vil ég vitja afbrota þeirra með vendinum og miskjöra þeirra með pláum, en miskun mína mun ég ekki frá honum taka. Og eigi bregðast trúfesti minni. Ég vil eigi vanhelga sáttmála minn og eigi breyta því mér hefur að vörum liðið. Ég hef einu sinni svarið við heilagleik minn og mun aldrei svíkja Davíð. Niðir hans skulu haldast við aldur og hásætti hann sem sólin fyrir mér. Það skal standa stöðugt að eilífu sem tunglið, svo sannarlega sem áreiðanlegt vitni er á himnum. Og þó hefur þú útskúfað og hafnað og reis þínu smurða. Þú hefur riftað sáttmálanum við þjón þinn, vanhelgað kórunu hans og fleygt henni til jarðar. Þú hefur brotið niður alla múrveggi hans og lagt virki hans í eyði. Allir vegfarendur rænan, hann er til háðungar orðin nágrönnum sínum. Þú hefur hægri hönd fjanda hans, glatt alla óvinni hans. Þú hefur og látið sverðseggjar hans hörfa undan og eigi látið hann standast í bardaganum. Þú hefur látið endi á að verða vegsemd hans og hrundið hásæti hans til jarðar. Þú hefur stytt æskudaga hans og hulið hans skömm. Hversu lengi, drottin, ætlar þú að dyljast? Á reiði þín ætið að brenna sem eldur. Minnst þú, drottin, hvað ævin er, til hvílík sékom að þú hefur skapað öll mannanna börn. Hver er sá er lifir og sjá eigi dauðan, sá er bjargi sálu sinni úr greipum heljar.
Hvar eru þín fyrri náðaverk, ó drottin? Þau þú í trúfestinni sóst Davíð. Minnst, ó drottin, háðungar þjónaðinna, að ég verð að bera í skauti smánan margra þjóða. Er óvinir þínir drottin smána mig með, smána fótspor þín smurða. Lofaður sé drottin að eilífu. Amen, amen. Sálmur 90. Drottin, þú hefur verið oss athvarf frá kyni til kyns, áður en fjöllin fæddust og jörðin og heimurinn urðu til, frá eilíf til eilíðar ert þú, ó Guð. Þú lætur manninn hverfa aftur til duftsins og segir, hverfið aftur þér mannanna börn. Því að 1000 ár í þínum augum sem dagurinn í gær, þegar hann liðinn, já, eins og nætur vaka. Þú hrífur þá burt sem í svefni, þá að morgni voru sem gróandi gras. Að morgni blómgast það og grær, að kveldi fölnar það og vistnar. Vér hverfum fyrir reiði þinni, skelfumst fyrir bræði þinni. Þú hefur sett misgjörðir vora fyrir augu þér, vorar huldu syndir fyrir ljós auglitist þíns. Allir dagar voru hverfa fyrir reiði þinni, ár voru líða sem andvarp. Ævidagar vorir eru 70 ár og þegar best lætur 80 ár og dýrsta hnossið mæða og hégómi þegar þeir líða í skyndi og vér fljúgum burt. Hver þekkir styrkleik reiði þinnar og bræði þína svo sem hana ber að óttast? Kenn oss að telja daga vora að vér megum öðlast viturt hjarta. Snúð þú aftur, drottin. Hversu lengi þess að bíða að þú umkist yfir þjóna þína? Mett á þessa morgni með miskunninni að vér megum fagna og gleðjast alla daga vora. Veit oss gleði í stað daga þeirra þú hefur lægt oss, ára þeirra vér höfum illt reynt. Lát dáðir þínar birtast þjónu þínum og dýr þína börnum þeirra. Hilli drottins Guðsvors sé yfir oss, styrk þú verk handa vorra. Sálmur 91. Sæll sá situr í skjóli hins hæsta, sá gistir í skugga hins almáttuga, sá segi við drottin, hæli mitt og háborg, Guð minn ég trúi á. Hann frelsar þig úr snöru fuglarans, frá dreps og glötunarinnar, hann skýlir þér með fjöðrum sínum, undir vængjum hans máttu hælist leita. Trúfesti hans skjöldur og verja. Eigi þarf þú óttast ógni næturinnar eða örina sem flýgur daga. Drepsóttina reykar í dimmunni eða síkina geisar hádegið. Þótt 1000 falli þér við hlið og 10.000 þér til hægri handar, þá nær það ekki til þín. Þú horfir aðeins á með augunum, sér hversu óguðlegum endurgoldið. Þitt hæli drottin, þú hefur gjört hinn hæstað athvarfi þínu. Engin ógjafa hendir þig og engin pláa nálgast tjaldið, því að þín vegna býður hann út englum sínum til þess að gæta þín á öllum vegum þínum. Þeir munu bera þig á höndum sér til þess að þú steytir ekki fótinn við steini. Þú skal stíga ofan á höggorma og nöðrur, tróða fótum ljón og dreka. Af því hann leggur ást á mig mun ég frelsa hann. Ég bjarg honum af því hann þekki nafn mitt. Ákalli hann mig mun ég bænheyra hann. Ég hjá honum í neyðinni, ég frelsa hann og gjör hann veggsamlegan. Ég mett hann með fjöld lífdaga og læt hann sjá hjálpræði mitt. Sálmur 92. Gott að lofa drottin og lofsyngja nafnið þínu þú hinn hæsti, að kunngera miskun þína að morgni og trúfesti þína nætur, á tístrengja hljóðfæri og hörpu með strengjaleg gíjunar. Þú hefur glatt mig drottin með dáðinni, yfir handaverkum þínu fagna ég. Hversu mikil eru verk þín drottin, harla djúpar hugsanir þínar. Fíflið eitt skilur eigi og fáraflingurinn eitt skynjar eigi þetta. Þegar óguðlegir greru sem gras og allir illgjörðamennirnir blómguðust, þá var það til þess að þeir skildu afmáður verða að eilífu, en þú sem ert á hæðum til að eilífu, drottin. Því sjá óvinir þínir drottin, því sjá óvinir þínir farast, allir illgjörðamennirnir tvístrast. En mig lætur þú bera hornið hátt eins og vísundin, mig hressir þú með feskri olíu. Auga mitt lítur með gleði á fjandmenn mína, eyra mitt heyri með gleði nýðingana rísa gegn mér. Hinir réttlátu gróa sem pálminn, vaksa sem setrustréð á Líbanon. Þeir eru gróðusettir í húsi drottins, gróa í forgörðum Guðsfoss. Jafnvel í hárri elli bera þeir ávöxt. Þeir eru safamiklir og grænir. Þeir kunngera að drottin réttlátur, klettur minn sem ekkert ranglæti hjá.